ni da li unučari. A sad kad smo još stariji, sad pripovidamo samo o bolesti. Gdje nas boli, kakve pijemo likove, kakvi nam je tla, kom se digo, kom se spušćo, i tako prolaze dani. Ali ja najbolje volim kad ona dođe, kad nema mog materina, jel kad je moj materina. Onda se on vodi glavnu rič, trpa se, plete se u razgovor. Zato ja najbolje volim kad on ode u njivu, e da onda meni dođe komšinica. A lipo meni moja pokojna teta Bara rekla, kaže ona meni, kaže, sinko moj, ljubav ulazi kroz želudak. Znala sam ja šta to znači, tolike godine proživljala sa svojim matom. Lipo sam ja njemu kuvala svaki dan frišku ranu. Sad kad se on razbolio, mi jedemo samo i korovi cviće. O, nisam ja kriva što je to njemu doktor tako napisao, ne smije meso, ni sirovo, ni suvo. Ja to nisam kriva. E, ja jedva dočekala da moj mata ode u njivu i zovem ja sebi komšinicu. A prvo sam pričala ovako o likovima koje moramo plaćati. O osteoporoze, o antritis, o antravim kostima. E, i onda ona meni ispripoveda, ali nako tiho da niko ne čuje. Kaže, znaš, nju komšinicu jebu iz posela. Ona privarila svog čovjeka sa prvim komšijom. Al čovjek kaže, oprostio je kad je čuo za ljubav, djece oprostio je. Ali što je najveće, kaže, pa nju i sve krva stala na njezinu stranu i sve krva je oprostila. Pa nisam ja znala da je mata već došla i da on stoji na hodniku i on to sve čuo. Tek će ti on otvori vrata i kaže, ajde, je li gotovo to vaša, ta vaša pripovist? Ja sam gladan, priredi mi likove, daj mi jesti. Ma ja, ljuta, kud je morao doći sa tako? Ona mi još nije ni završila tu priču. Ništa, diže se kata i ode. Sjedne on. Ja njemu priredim, evo, metnim sve, metnim likove, sve metnim pred njega. I sad moramo nešto pripovidati. Šta o čemu? Ja njemu kažem. Reku, znaš što, mata, šta? Najbolje bi mi trebali sad i za nedelje otići u Brod, da ja se kupim nove papuče. Znaš, ima me jako boli noga i ponovit ću se u crku kad bude više. Ja nisam značala on kasno, pa ićemo. Kod on pogleda u mene ovako sa smrkom, kaže, pa da bre, ti sebe vidiš, jel ti vidiš kolika si ti? Pa ti ćeš dogurat do stotke, krevet u tvojoj strane propog. Na kauč ne smiješ sjedit, napravit ćeš rupu. I stolica škripi po tobom. Ne možeš se ni u prikolicu pobediti. E kad mi to reče, a u meni nekakva krv zavrela udare u glavu, ja ću njemu. Preko, znaš ti šta? Ako se ja ne mogu pobediti na prikolicu, ti lipo sebi dovedi mlađu i taj, pa nek se ona peni. Ali ona tako hitra i brzo će doći i do tvog šlajka. Ali može se popeti na tebe, a ti tak i tlakaš, nek ti se digne pa ne može se spušćati, pa šta ćeš onda?